Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no, yog ntawm no peb Hmoob Relief yog peb muaj ib qho plan yuav mus pab peb cov kwv tij Hmoob txom txom nyem nyob ze ze rau hauv Vias Cas no na. Tseem ceeb yog cov zos Hmoob uas nyob ib ncig hauv nroog no, yog lawv muaj cov txom txom nyem coob coob leej nyob rau lub sij hawm no nws muaj kab mob COVID-19 ces ua rau coob coob leej mus khwv tsis tau noj tsis tau haus. Tus muaj ces kuj muaj, tus tsis muaj ces kuj tsis muaj li. Yog li ntawd peb thiaj li xav thov kev pab los ntawm ib tsoom Hmoob thoob teb chaws. Yog tias leej twg xav koom tes xav pab peb no, yog tias muaj dej siab xav pab peb me ntsis, yog ces nej tuaj yeem hu rau peb tau los yog tias xa nej qhov dej siab xa nyiaj tuaj rau peb tau raws li tus PayPal thiab tus npas xis nyob rau hauv daim duab no. Nco ntsoov yog nej cov nyiaj nej lub txiaj ntsig peb yuav nqa mus kom txog lawv, peb yuav qhia kom lawv paub. Peb yuav tsis noj ib txhiab ib kis, yog peb yuav qhia rau nej thaum uas nej pab nyiaj peb lawm, nej cov npe peb yuav tuav cia, nej cov nyiaj peb yuav qhia yuav lais ngas rau nej txhua lub sij hawm peb pab tag li cas, peb mus tau li cas li cas peb yuav qhia nej kom nej paub qhov pauv txog hauv ntsis. Yog vim hais tias tsis yog ib leeg ua xwb, ntawm no yog peb pab pawg coob coob leej, muaj cov nyob rau sab Amelikas thiab yog nrog rau peb cov nyob tim Nplog no koom ua ke na, ces kuv thiaj xav thov kev pab los ntawm ib tsoom Hmoob sawv daws. Tus nyob deb nyob ze, tus twg uas muaj lub siab dawb muaj dej siab xav pab peb, yog pab ntau pab tsawg los yog pab lawm ces peb yeej tsa tes ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws uas nej xav pab peb xav koom tes nyob rau zaum no thiab. Yog hais tias peb npaj tau los yog tias peb cov nyiaj uas ntawd txaus ces peb yuav npaj mus yuav khoom, ces peb yuav qhia nej hais tias peb mam li mus hnub twg hnub twg mus pub rau lawv nyob rau hnub twg hnub twg. Nco ntsoov yog tias leej twg xav koom tes nrog peb ces nej xa nej qhov dej siab rau hauv daim duab no los tau yam nkaus thiab, los yog tias nej comment nej sau ntawv rau kuv los yog sau ntawv rau peb pab pawg tau yam nkaus. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau Hmoob txhob tso Hmoob tseg na. Bye bye.